Assalamualaikum mulo dibaco, mangaji kito dari alih, mambilang kito dari aso, naiak kito daripado janjang, turun kito daripado tanggo. Samaso alun bara balun, areh alun, kursi pun balun, sabalun langik manyentak kateh, sabalun bumi mahantam turun. Narako alun, sarugo pun balun, sabalun Tuhan alun barnamo Allah, Allah badiri sandirinyo takalo alam ko ka ado. Daripado Nurullah sipaik nan tujuah balun dipacah, kudaraik jo iradaik balun manjadi sipaik, samiak jo basir balun manjadi sipaik. Balun lai panuah kudaraik jo iradaik manjadi sipaik, samiak jo basir manjadi sipaik, ujuik ilimu ka nan raib sabalun tapancar Nur Muhammad. Adopun takalo maso daripado Allah Tuhan nan kuaso, kudaraik alun bakuaso, samiak balun mandanga, kalam balun barakato. Kalam di sinan barakato, mangko badiri sagalo sipaik, lagi kudaraik jo iradaik, mangko dunia ko ka baakiraik, sagara Allah jo Muhammad. Aso Allah, kaduo Muhammad, nan katigo ari nan satu, nan kaampek ari sumbayang, nan kalimo pintu mudah-mudahan, nan kaanam rahim nan dikanduang, nan katujuah adiah nan badaliah. Sabalun rahim dikanduang adiah nan badaliah, sabalun tanah ko ditampo malaikat Jibril, tanah ko bamacam-macam tampek. Tanah nan bakapa-kapa, tanah manjadi tanah kuniang, talatak di ateh arasi, taidang ateh kursi, di bawah payuang panji Rasulullah. Mi'atullahi sallallahu alaihi wasallam. Sabalun lai jatuah ka langik jo ka bumi, antaro zaik dengan tasabiah, antaro serong dengan taserong, antaro siang dengan malam, antaro timur dengan salatan. Panuah sakalian lap, lopuik sakalian nan lungga, garak dek Tuhan nan kuaso, mangko badiri alam di dalam sarugo. 500 tahun dalam sarugo, Nabi Adam dengan Siti Hawa, garak dek Tuhan nan kuaso, mangkonyo turun ka ateh dunia. Anak baranak Nabi Adam, banyak anak Nabi Adam, 39 urang, satangah rawi manyatokan 41 urang. Dikawinkanyo basilang-silang antaro surang basaudaro. Nan bunsu banamo Sutan Iskandar Raini, lahia ka dunia saurang diri, ndak doh kambarannyo nan padusi, antah jo sia nyo akan dikawini, mangkonyo dikawinkanlah jo anak bidodari nan banamo Puti Sari Alam. Kawin jo anak bidodari banamo Puti Sari Alam, mangko baranak tigo urang. Nan tuo banamo Sutan Marajo Alih, nan kaduo banamo Sutan Maruhun, nan katigo banamo Sutan Sari Alam. Sutan Marajo Alih pai balayia ka nagari Cino, mambaok alek jo pakakeh, mamarintah Arab jo Badawi, mangko di sinan manjadi rajo. Nan kaduo, Sutan Maruhun pai balayia ka Pulau Japang, nan mambaok padang panjang, mangko bagala si Majo Jipang. Nan katigo banamo Sutan Sari Alam, pai balayia mambaok adaik jo pusako, lapeh ka Pulau Paco nangko. Manyangkek di kaki Gunuang Marapi, di ateh Bukik Panyalaian, di ateh Batu Ampa Putiah, di bawah Lagundi Selo, mangko di sinan manjadi rajo. Ateh golok salingka ganok, duduak di kursi sambur layang, di ateh parik subang-subang. Sakali malangkah kato, sakali kato hukum jatuah, di kanan candaran banih, di kiri cikakok palai. Tantangan kapado pihak pakaian rajo, candai banamo panjang tigo, tapi buligih banang kasa, kain banamo maasurin. Jikok dikambang salaweh alam, jikok dilipek salaweh kuku, tanunan anak Indogiri, tiruan Puti Sari Lamak, datang dari Arab Bani Ruhun, lapeh ka Pulau Paco nangko. Mulo-mulo namo nagari kito nangko taratak, sudah tu banamo dusun, sudah banamo dusun banamo koto, sudah banamo koto banamo nagari. Baa mangko sampai banamo nagari? Mupakaik nan cadiak jo nan pandai mambuek balai nan balerong di paraiangan Padang Panjang. Nan batonggak tareh jilatang, nan baparan siaka lundang, nan bakasau limbatuang sijangek mamo, bapagandang sari guli. Tampek malebarkan adaik nan kawi, dalam lua adaik nan tigo atok tungku. Nan partamo, Luak Tanah Data, nan kaduo, Luak Agam, nan katigo, Luak Limo Puluah Koto. Sainggo durian ditakuak rajo, sainggo silang balantak basi, sainggo riak badabu ilia, sainggo sipisak pisau anyuik. Luak diagiah barajo, nagari diagiah bapangulu, suku diagiah babuah paruik, dalam luak adaik nan tigo atok tungku. Payokumbuah jo Tanah Data taruih kapado Luak Agam, aia janiah ikannyo lia, baayam kuau, bakambiang kijang. Nan batipuah 10 koto masuak jajahan Tuan Gadang dalam resor Batusangka. Dibuek rapek di tangah padang, di sinan kabau nan bataji, nan ketek diadu jo nan gadang, mangko banamo Ranah Minang. Baa mangko batebaran adaik di tanah Minang, alah babaliak Datuak Parpatiah pai balayia, mambaok adaik sapanjang jalan, mambaok cupak sapanjang batuang. Mambaok bungka nan ganok, mambaok adaik nan ampek, mambaok undang nan ampek, mambaok kato nan ampek. Namonyo adaik nan ampek, nan partamo adaik raso, nan kaduo adaik pareso, nan katigo adaik malu, nan kaampek adaik sopan. Namo nan undang nan ampek, mambapek, mandata, mambalah, bampuluah, manimbang samo adaik, mahukum samo adia. Manyo kato nan ampek, kato maleriang, kato mandata, kato manurun, kato mandaki. Adaik rampak pusako rimbun, adaik panuah pusako hubuang, lah tabantang tabia nan panjang, lah tagantuang tirai jo langik-langik, lah taedang siriah jo carano. Dek karano lah taedang siriah jo carano, lah batabek basawah tangah, sawah laweh satampang baniah, makanan urang tigo luak. Ikua labuah Tanjuang Sungayang, Sungai Tarab Salapan Batuang, Sijangek Koto Badampiang. Bajanjang ka Koto Rajo, babasa ka Ampek Balai, Pandita Sungai Tarab. Andomo di Sarasuaso, Tuan Kali di Padang Gantiang. Tali lah tigo sapilin, tungku lah tigo sajarangan. Nan partamo niniak mamak, nan kaduo alim ulama, nan katigo cadiak pandai. Cadiak pandai pagarang kokoh dalam nagari, alim ulama suluah gendang dalam nagari, niniak mamak malantai nagari. Malantai dusun jo taratak, malantai korong dengan kampuang, malantai koto jo nagari, malantai surau jo musajik, malantai balai nan balerong. Lah masuak adaik Islamiah, lah tingga adaik si jahiliah, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Indak dapek silandak padi, silandak bilah nan babuku, indak adaik ko dibuek kini, adaik ko lah sudah sajak dahulu. Lauik tabaka manjadi abu, ambun tasitiak mamadami, adaik ko lah sudah dari dahulu, pakaian kito sagalo umaik Nabi. Adaik rampak pusako rimbun, adaik panuah pusako hubuang, lah tabantang tabia nan panjang, lah tagantuang tirai jo langik-langik, lah taedang siriah jo carano. Tantang kapado pihak carano, carano nan banja reno ali, nan baaka baukia Cino, baleh batadah ado teh tampannyo, balingka jo areh piniang, baisi siriah limo saudaro. Nan partamo siriah, nan kaduo pinang, nan katigo gambia, nan kaampek sadah, nan kalimo timbakau. Tantang kapado pihak jo siriah. Siriah udang tampuak ari, daun ameh gagang suaso, buah intan jo budi, bungo larang basuo. Jikok sampai siriah ko dimakan, manihnyo lalu ka cayo, paiknyo lalu ka pidoman, talatak dalam carano di lingkuangan adaik jo pusako. Pinang batatak jo batuntun, pinang baluluak dibalah duo, pinang dasun dibalah ampek. Batangnyo sagadang banang, tumbuah di lauik leba. 3 bulan tupai mamanjek, harang basobok di buahnyo. Jikok sampai pinang ko dimakan, paiknyo lalu ka cahayo, manihnyo lalu ka rangkuangan, talatak di dalam carano. Gambia kuniang sulariu dadiah, tumbuah salayang tumbuah di tanah ruhum, daunnyo capuak-capuak rajo. Buleknyo alang kapalang, minyaknyo sadang ka elok, namuah bana kito mananam, bijo nak kama ka dicari, tanah pananam ko ntak elok. Jikok sampai gambia ko dimakan, paiknyo lalu ka cahayo, manihnyo lalu ka rangkuangan, talatak dalam carano di lingkuangan adaik jo pusako. Sadah putiah mambanak balam, bakipeh jo ambai-ambai, satahun dibaka bugih, lunak sadah baitu juo. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari talunjuak, sapalik 10 ameh, sakadam sakateh limau. Harago nan indak taharagoi, harago satimpa jo nagari, makanan anak rajo-rajo, makanan sutan jo pangulu. Jikok sampai sadah ko dimakan, masinnyo lalu ka cayo, banihnyo lalu ka karangkuangan, talatak dalam carano di lingkuangan adaik jo pusako. Nan timbakau bayang salido, saeto panjang jurainyo, ampek lipeh banyak lapihannyo. Timbakau sidang di ameh, di isok sidang di alam, bukannyo masiak kanai paneh, masiak di ambun tangah malam. Nan kuriak iyolah kendi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Baiak budi karano rokok, indah baso karano siriah. Rokok adaik kapalo budi, siriah adaik kapalo baso. Adaik rampak pusako rimbun, adaik panuah pusako hubuang, lah tabantang tabia nan panjang, lah tagantuang tirai jo langik-langik, lah taedang siriah jo carano. Lah taedang siriah jo carano, tampek manurunkan adaik jo pusako gala, adaik pusako gala di tanah Minang nan duo parakaro. Nan partamo adaik Koto Piliang, nan kaduo adaik Budi Caniago. Adaik Koto Piliang dari bapak turun kapado anak. Adaik Budi Caniago dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun kapado kamanakan. Maniliak ateh patuik, mamandang ateh roman, dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun kapado kamanakan. Dek karano lah dapek bulek sagolek picak salayang, mamak adaik, mamak pusako, sarato jo urang sumando. Kamanurunan adaik pusako gala, kamalakaian pakaian adaik marapulai nan limo parakaro. Nan partamo saluak, nan kaduo baju merah panjang langan, nan katigo karih, nan kaampek sisampiang, nan kalimo sarawa marapulai. Pakaian marapulai adaik Minang ado hikimahnyo dalam adaik. Kali nan partamo saluak. Baa mangko sampai banamo saluak? Ka manjagoi saluak baluak sipaik manjadi urang sumando. Saluak deta panjang bakaruik, jikok panjang ndak dapek kito ukua, jikok leba ndak dapek kito bilai. Jikok panjang panindiang korong, jikok leba pandukuang anak jo kamanakan. Parawok gonjong nan ampek hamparan dalam rumah tanggo. Paham dek patuik tiok lupek, tiok karuik akan manjala dalam nagari. Tantang kapado kalipiknyo nan tujuah. Baa kok sampai kalipiknyo tujuah? Dek karano mamacian umanaik nan tujuah. Nan partamo umanaik niniak, nan kaduo umanaik mamak, nan katigo umanaik datuak, nan kaampek umanaik rajo, nan kalimo umanaik nan basa, nan kaanam umanaik nan batuah, nan katujuah umanaik pangulu. Umanaik nan tujuah kato-katonyo tujuah. A tu nan tujuah? Nan partamo ingek, nan kaduo jan lalai, nan katigo tahu, nan kaampek ka ganti langik, nan kalimo ka ganti bumi, nan kaanam lapangkan alam, nan katujuah suko baramah tamah. Baa mangko paralu ingek? Papatah mangatokan, alah lalu anggang jo kekek, pulang pagi basah-basah. Jadi urang sumando urang kalau ndak ingek, suko jo sako mungkin ka tajua. Nan kaduo tahu, baa mangko paralu tahu? Papatah juo mangatokan, kuek katam karano sapik, tajam baliuang ka matonyo, tiok barundiang lidah acok taimpik, ulah ndak tahu babicaro. Nan katigo, jan lalai. Baa mangko jan lalai? Papatah manyatokan, maliang curi taluak dindiang, mati tikam padang badarah. Tibo di adaik kok tagiliang, ingek manuruik putaran roda. Nan kaampek ka ganti langik, nan kalimo ka ganti bumi. Itu nan dikatokan kayu gadang di tangah koto, nan baurek baaka tunggang, nan babatang babadan rancak, nan badahan badaun rimbun, nan barantiang babuah labek. Itu nan urek tampek baselo, batang tampek basanda, tampek bataduah ujan jo paneh, tampek balinduang paneh garang. Ah, itu hikmah e. Sudah tu nan kaduo alai baju merah panjang langan. Baa kok baju marapulai ko indak ado bagewang? Supayo a tu, hikmah e. Balauik laweh bapadang ana. Gunuang tumpuan kabuik, taluak tumpuan batang, muaro sagalo sungai, lautan indak namuah panuah. A mukasuik e, banyak basaba. Harimau nan dalam paruik, kambiang jo nan ka dikaluaan. Sudah tu dicaliak lo, baa ko ndak basaku lo baju marapulai ko. A lo hikmah e tu, supayo indak maguntiang dalam lipatan, indak paga makan tanaman, indak manunguak kawan sairiang. Kalau awak lah punyo urang rumah, adiak ipa jan acok jadi caliak-caliak. Ha, tu mukasuik e lah. Sudah tu nan katigo karih. A lo hikmah e karih ko ko. Karih nan si ulu gomaik, sisiak e tanaman tabu, latak e condong ka kida, dipesong mangko dicabuik. Karih sampono ganjo erah, lahia batin pamaga diri. Patah lidah kapado Allah, patah karih mangkonyo mati. Asa kudarek bakuaso, sambiak mandanga kalam bakato, patahankan adaik, biso karih di ujuang lidah. Jadi, hikmah karih ko di kito adolah lidah. Nan kaampek si sampiang. A ko nan si sampiang? Nan si sampiang sainggo lutuik, patuik sentiang nak buliah sentiang, patuik dalam nak buliah dalam, karajo ati salamonyo. Mungkin ka dimakan patuik, patuik manuruik jo ukuran. Kalau sampai tingga salah satu, ladang mungkin ndak babintalak, sawah mungkin ndak bapamatang, jikok sampai tingga salah satu. Nan kalimo, sarawa marapulai. A lo hikmah sarawa marapulai ko ko, ka manampuah jalan nan luruih, ka manjalang jalan nan pasa, dalam korong dengan kampuang, dalam koto jo nagari. Martabat anam mambatasi, ka mamakaian kusuak, tawaduak, saba, rila, pangasiah, panyayang. Lapeh daripado ijik, katiman, dangki, kianaik, duya, setan. Dek karano lah malakekan pakaian adaik marapulai, papatah manyatokan, nak luruih rantang jo tali, bengkok makanan siku-siku, condong jangan kamari rabah. Asa kudarek bakuaso, sambiak mandanga, patahankan adaik, cupak di Koto Piliang, gantang dek Budi Caniago, jalan luruih labuah jan manyimpang. Baawa baakie, bamulai bakasudahan, tempo di awa e, takalo urek ka bajampu, pucuak ka malepai. Lah mupakaik mamak adaik, mamak pusako, sarato jo urang sumando, mancari ari nan elok katiko nan baiak. Lah dapek ari nan elok katiko nan baiak. Lah diundang kali dengan wali dengan sasi sadonyo. Lah dibaka kumayan putiah, asuak mambubuang ka udaro. Lah jatuah kutubah nikah antaro kamanakan duo balah pihak. Sajak mulo di rahim bapak turun kapado rahim ibu, lahialah anak ka ateh dunia. Anak si buyuang kato urang, anak kanduang si bidan tulang, ubek jariah palarai damam, si dingin tampa di kapalo. Anak didohak didohaikan, ukaik lapa diagiah makan, ukaik auih diagiah susu. Anak kekek gadang di rimbo, lah gadang mangko balega, dek ketek diagiah banamo, lah gadang diagiah bagala. Ari nan rancak, ari nan paneh, ari manjalang pukua 2, alun bapakaik lo bapak jo mandeh, anak ko diagiah baranamo. Pulai nan batingkek naiak maninggakan ruweh dengan buku, manusia batingkek turun maninggakan adaik jo pusako. Mati rimau maninggakan balang, mati gajah maninggakan gantiang, mati tanduang maninggakan pisau. Ilang sigiriak baganti tajak, panajak rumpuik dengan rantai, dari niniak turun ka mamak, kini ko kamanakan nan ka mamakai. Ramo-ramo si kumbang janti, Katik Indah pulang bakudo, patah tumbuah ilang baganti, pusako tetap di nan punyo. Anak kekek gadang di rimbo, lah gadang mangko balega, di ketek diagiah banamo, lah gadang diagiah bagala. Dari ketek diagiah banamo Riko, Riko Junaidi. Di ketek diagiah namo Riko Junaidi, alah gadang diagiah nan bagala banamo Sutan. Lah, itu nan ka diimbauan di labuah nan rami, di pasa nan langang, dalam koto jo nagari, dalam kampuang dengan korong. Marapalam di tapi lauik, babuah labek satiok ari. Api ko lah padam, puntuang lah nyuik, ndak dapek diulang lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.